Kitang-kita man tiaglawlaw adu nga tao makumikumda nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayon nga magmangegda gemawan ti tiyempo da paano pa'y agpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako pa agriing ka agriing ka. Dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagam ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao kaano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako pa agriing ka agriing ka. Iti Biblia kunaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat ken natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet paano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako pa agriing ka agriing ka agriing ka agriing ka. Kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan kan nga umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamangibingay ti ayat iti apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impukot mo agsubli ka ni Jesus ay
pa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo. Napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti Apo. Nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tarika kay nabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Panagtultuloy mo nga agbibiyak adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya agtuloy kalata. Takas nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan. Di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mamtulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya. Di ka maupay nuawan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma ti panubok nga dumten ngem aganus ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka
panunutem latanga adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dunten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sumangutay sadyay pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managbaso wapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangin salakan sut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus o iwan tayo katagiti tao ni Jesus salakan tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus
adu nga sa lutsod umapay panunot ko apay dumteng liday panagtuog daytoy puso jak maawatan dusa wenno panubo gamti kari ti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwa iti oras iti inak panagsagaba punasen na amin na panagdwa-dwa gamti kari ti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulno ngamti kari ti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba at darag sa kalpasan panagsagaba isuti pasapulan intay ngarud aywanan tanusika binaybay ang biag mutay nakaay pamati ken ayat kapapatkan pamati kapapatkan isuti kang runaan ket nusika binaybay ang biag mutay nakaay pamati ken ayat kapapatkan intay ngarud aywanan sa limet-metan may sanga kabsat ti inak nakita as daunay kinarekta na nga agserbi ti namarswa ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na bigla na limammiis ti pamati na pamati kapapatkan
isuti kang runaan kat musika binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapakat ka intay ngarud aywanan sa limet mata kapday di kapsat nga limang isti pamati na at dati nasapat na pastor nga nareta binagbagan na sana intararagan bigla nga nagsubli kinareta na pamati ka papatgan isuti kang runaan kat musika binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan sa limet mata pamatim aywanan sa limet mata panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na jak man maawatan tuyrik na luluwak agarubos jak amuti papanang sa tino di ayan ko Diyos ko tulungan na nasip ngeta dalan ko umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno nam ay ada ka nga mang tartarabay o apo denggem dagiti araraw ko dinakbaybayan nga anak mo iyadayunak sulisog iti biyak ko o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno nam ay ada ka nga mang tartarabay o apo
dagiti nakurangan, agyaman ako Apo iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman ako Apo iti ayat mo nga di agsarday. Daaw a syudad, sakbay anak tengak idiada si mabat ngaraniak, nga isuti sinursurut ku alawat. Tapno makita ti pagnaan, wen puno anak mayat. Adu akita ti makaparasa ken dagiti tumatayag, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Gilap abalito, pag-is-is man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus. Kas may sanga karnero, agsapsapul na lang tungaruot, ken sapulen natay nadalus nga ubo. Kasta't panagserbi kini Apo Diyos, wen putno anagmayat. Adu akita ti makaparagsak ken dagiti tumatayag, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Wen putno anagmayat, adu akita ti makaparagsak ken dagiti tumatayag, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Kinankantanda.
malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Amok adot sa lutsod, kaunek ti panunot mo. Resulta ti dismayan, tal na di mabirukan. Kaputi na palabas, nga di mo malipatan. Ngem may salang ti ibaga, ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Amok nga dati bantay, kasla di makalayan. Amok nasib nga tangatang mo, kasla nga di agini. No bilang man madimam mo, ti sao ti Diyos kuno. Ket nulok tam tapusum, ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Na imbag ka unay, awan pagbut nga naadaak kita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Manakabalin ka, manakabalin ka unay, awan pagbut nga naadaak kita presensya. Manakabalin ka, manakabalin ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Inik ka nakibiyag ko, sa umang silaw kanya, inik ka na espiritu. Kenam na mati inadaw, inik ka na kitalge. Di kararwak na pluwantan na, sikat mangipapaay. Amin ama sa puko, Jesus na imbaga, Jesus na imbaga. Pagbut nga kaadaat kita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Agdat mana ngajak kamu
maysa nga mukunay nga ni Jesus isut ada ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti Dios pudno marikrik na ditoy puso. Kakabsat ko nga Kristiyano, agpatpatuloy kayo, papig sa inyo't pamatiyo, taumayan ni Jesu Kristo. Nagitirig-rigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay pag-imbaganti umili, tapno adudan tu ti mapili. Dagiti rig-rigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay na ngami.
Dayaw ti Dios ti panagkankanta, amin nga instrumento ket patugtugen, kay taimam ipalakpak mo metten. Nawaya kanu kayat mo nga agsala, day taimam ingatong kanyana, iwagayway mo taimam iti Dios mo, amin tayo agdayaw ken Kristo.
saan ama bayag mapukaw da. Ngem ijay gloria ket biag nagnanayo, madamdamay sunto ti pagtaenga. Di ka maupay, di kagsano, amok na ragsak ti pagtungpalan. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo, tati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay no dagiti gagayem mo, upayen ken bayan da ka. Ngem ti Dios kunana di kam tubayan, ay wanan ka inggana panupalan. Di ka maupay, di kagsano, amok na ragsak ti pagtungpalan. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo, tati gungunam agururay ken ka. Ragsakem ket di panagserbi, ketong palen ti bilin ni Kristo. Taal si degem ti yaay na, nga mga lakadagiti iglesia na. Di ka maupay, di kagsano, amok na ragsak ti pagtungpalan. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo, tati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay, di kagsano, amok na ragsak ti pagtungpalan. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo, tati gungunam agururay ken ka. Ikapay na umagayem, ita ka malingaan aramidem, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agpasbasol ka, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, tapod nung adalan. Talikod am day tapag basbasulam, mabirukam tipod nung napakaragsakan. Kunam nga sikaket Kristiyano, ngem tibiyag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo. Di mo amuno kasano, nalakalang day tagayen, ipakumbabam day tabagin. Nersus ti asid kam, tsikayat mo ket maalam, ket abiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka,
may sangaal daw ket sumangka. Ti sangwanan ti namarswaken ka, husgaan at aramid mo ipaganat pagturungam, isunga agpan panunot ka. Agpan panunot kan sakbay nga maladaw ka, madangkan kapuno nga dalan. Talikod ang dayta pagpaspasulam, mabiru kang tipod no nga pakaragsakan. Isu nga agpan panunot ka. Idi agis eskwela nagaduti kuwarta, inteda tatangken inang emjak amut pangigas kuwa. Inusar ku ti barbar kada, ininom ken salsala, gana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta. Nagikatak ti eskwela, adut nagtuturunga, ijayak nga naisagmak na ngalaak ti problema. Unak nu awan namnamak, nga masulbat ti problema. Kem ti Dios nagsangita, kararagput ng egana. Nagserbiak iti Apo, pinakawan at pasuko, pinalbaliwan at yagpo, ket permiti ragsaku. Intuloy ko ti eskwela, dananang kentatang nakaragagsak. Agyam-yaman dati Apo, ingganat naturpus ko. Gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbar kada, segunti na padasak, kitda kayut balbalakada. Gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbar kada, segunti na padasak, kitda kayut balbalakada. Idi ununana binalbaliwana kunti Dios Ama, madikayaten nga agsubli ti dati, tirwangan na isira kun pay idi, irugi kun makipagnaken ni Kristo. Tumaray nga makilumbat pagka-Kristiyano, pabilgen na kan kanayo,
Dumardarang kasla apoy nakanayon, agayos ka kanyak nga kasla danon, tapno matulungan dagi jay agrigrigan, ket amin nga kasip ngetan masilawan, adu ti bantay nga kalkalay ate, karayan nga nauneg lang languye, ti Diablo isut kalkalabane, ngem awan pulos iti pagdanagap, kaputa adani Jesus isut kadwa, nga isulaeng iti pagsanggira, ket agbalbaligiya kanaragsa, ket dagiti angheles mo agpalakpak, ta tinagan mo Jesus maitan-o, pabilgen nakakan kanayon, dumardarang kasla apoy nga kanayon, agayos ka kanyak nga kasla danon, tapno matulungan dagi jay agrigrigan, ket amin nga kasip ngetan masilawan, ket amin nga kasip ngetan masilawan.